Río de Huesos. Esta danza se baila en el mes de junio, a vísperas de la fiesta tradicional de San Juan. Es una danza mixta donde se expresa la belleza nativa, la fuerza y alegría de todo un pueblo, que refleja su identidad propia. Con la danza, los tulumayos, tribu festiva de grandes historias. Con la danza La Fogata de los tulumayos, taller de danza ritmo Victorino.